បាទខ្ញុំបាទម៉ៃកំមុកកសុំគោរពជម្រាបសួរចំពោះបងប្អូនសប្បុរសជនទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាបាទដែលកំពុងតែទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំនៅ đăng report robot môi sậy rồi hái đại miên cầu bay nẹt sót tại sậy sậy hay năng miên mặt đai mà nẹt đại ca chìm ngư rồi bên bạc bàn từ tua thạ bị ca một ông pí Richmond cứ crom robot ổn thi bạc hay có xôm bóng ổn tình ọc nì tam đàn tu sơ nà nơi xài video chì vật bật đại robot cất khom răng prai chì môi năng phụ tạ phụ vật từ tí nốt là để bằng phê bởi lìa từ cặp cặp rồi lúc từ trở lập mà vinh bạn hay có xôn anh chơi từ tu sân à chỉ mỗi nâng dưỡng khá nhầm chẳng ọc nế ta mùi sợi bàn chùm nuôi nốt ta còn miền sẽ cái đầy trái o nâng miền sẽ cái đầy sân khấm gian là khá. សូមគោរពជម្រាបសួរអំពូមីងពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាផងដែរបាទថ្ងៃនេះដែរគឺខ្ញុំគុតនិងពុវត្តបានធ្វើដំណើរមកស្រុកស្អាងស្រែមសាទៀតហើយអំពូមីងបាទដោយសារទទួលការពឹងពាក់ពីសប្បុរសជនយើងបាននៅសហរដ្ឋអាមេរិកនៅ បងក៏បានធ្វើអ្នកផ្សាយវីដេអូរបស់ខ្ញុំក្តីបង្វឹកក្តីហើយឃើញថាបងស្រីក៏ចង់មានដើមទុនមួយចំនួនដើម្បីប្រកបកិច្ចការងារលក់ដូរបាទដូចជាពងទាកូនដូចជាអ្វីផ្សេងៗតាមដំណើរការរបស់គាត់ហើយដល់ឡាយគឺម្ចាស់ជំនួយរបស់ខ្ញុំគឺគាត់ធ្វើបុណ្យធ្វើទានបាទហើយសំខាន់គឺគាត់តស៊ូ គាត់ព្យាយាមខ្លួនឯងណាបងណាបាទតែសំខាន់លើប្អូនទេដែលអាចទៅប្អូនខ្ញុំនឹងខំប្រឹងប្រែងទៀតបាទពេលប្អូនមានឱកាសឲ្យប្អូនត្រូវដកឱកាសនឹងយកបើប្អូនកាលណាប្អូនខំប្រឹងប្អូនតស៊ូពុកម៉ែបងប្អូនឃើញប្អូនតស៊ូគាត់នឹងជំនួយមកប្អូនទៀតបើមិនកាលណាគាត់អស់សេចក្តីទុកចិត្តលើប្អូនហើយគឺគាត់អត់មានអវត្តមានទីមួយគឺបងអត់មានអវត្តមានមកទេបាទណាបាទគាត់ធ្វើអ្វីដែលគាត់ចង់ហើយថា ដោយមាត់ពាក្យគាត់ថាមែនអានឹងពួកបងត្រេកអរចាតែបងឥឡូវនេះគឺថាចង់ឲ្យប្អូនហើយមានជីវភាពធូរធារហើយចង់ដែរក្រុមគ្រួសាររបស់យើងហ្នឹងណាចាហើយបងអត់មានចង់បានអីពីប្អូនទេសំខាន់ចង់ឲ្យពួកប្អូនក្រុមគ្រួសារអ៊ំមានសេចក្តីសុខចាគ្រូបាទហើយពេលប្អូនមានសេចក្តីសុខទៅម្ចាស់ជំនួយគាត់មានចាម្ចាស់ជំនួយគឺសុខចិត្តគាត់មានសេចក្តីសុខចិត្តចាណា បាទប៉ុន្តែបងមកទីនេះគឺទទួលការពឹងពាក់ពីសប្បុរសជនយើងបាទគាត់រស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែលគាត់មានមូលនិធិគ្នាបាទមូលនិធិគ្នាអឺអត់មានហ្នឹងខ្ញុំធ្វើវាបាទមូលនិធិគ្នាអឺឲ្យវានឹងខ្ញុំធ្វើវាបាទមូលនិធិគ្នាដើម្បីអឺញាតិថាបការមួយចំនួនដើម្បីឲ្យប្អូនបាទដោះស្រាយនឹងជីវភាពរបស់មួយក៏អូនចង់ប្រកបកិច្ចការងារលុកដោណា ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនអំពូមីងដែលកំពុងទស្សនាអញ្ចឹងខ្ញុំមកសួរនោមពីឈ្មោះគាត់មកសារទៀតហើយនឹងអ៊ំសៃមកសារទៀតដោយសារក្លោពុកម៉ែបងប្អូនអំពូមីងនិយាយថាអត់តាន់បានមើលវីដេអូក្នុងឆាណែលរំពុតក្តីឆាណែលខ្ញុំក្តីអត់តាន់បានដឹងឈ្មោះគាត់អញ្ចឹងអំពូមីងឥឡូវមកសាកសួរគាត់មកសារទៀតពីឈ្មោះអីហើយនៅភូមិនេះភូមិអីហើយតើគាត់ចង់ប្រកបកិច្ចការនេះតើធ្វើអ្វីខ្លះបាទធ្វើអ្វីខ្លះបាទ ចឹងតំបងអូនជួយផ្ដល់នឹងឈ្មោះប្អូនហើយនឹងអាយុកូនទៅដល់អំពូមីងកំពុងតាមដានទស្សនាហើយប្អូនចង់លោកអីវត្តប្រកបចឹងខ្ញុំសូមបងប្អូនយកមកអាយុ26ឈ្មោះផាលីសុខខៃនៅភូមិស្អាងភ្នំខេត្តកណ្ដាលខ្ញុំនឹងបង្កើតមុខរបរលក់ដូរនៅផ្ទះបានកក់ក្ដៅមួយម៉ែមួយកូនបើមានលក់ដូរបាននឹងខ្ញុំនឹងបង្កើតលក់តឹងពើមកមុខទៀត ខ្ញុំអរគុណហើយបងប្អូនខំប្រឹងប្រែងជួយខ្ញុំនឹងខំប្រឹងប្រែងតទៅមុខទៀតបានទិញថ្នាំប្រចាំម៉ែម៉ែរហ័រខែរហ័រអាទិត្យទៀតបាទចឹងអ៊ំភាសាទៀតអ៊ំមានឈ្មោះអីដែរអ៊ំអ៊ំមានឈ្មោះអីដែរអ៊ំខ្ញុំសំខែ
chưa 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 ta đã lại ở đời xa ní cứ nhông trong xu chung trong xu ở dụ con ní đầm bay ơi ông cùng mình cứ mua gầm chạc chùm nuôi để nhông gọt bàn chùm nuôi mà ní cực lỗ gọt toàn bàn score chung hay là dụ bọt gót hay là phi tăng đại gọt rụt nâu và rụt nâu là sang phân ống ní chẳng ông cùng mình là lấy nhưng mà xu có ôn xảy tích ta có ôn xảy bọt sân chùm nguyên mình chạc chùm nuôi ô bật thông mọc ôn ta có ôn phơ bật bọt gót rưu mua cờ nhàng này đại phôn nhông nâng lụa đâu bật bọt gót hai nhông bà lụa ban thì chúng ta nhóm năng tinh thông tầng bậc đặt mà mục tiệt lựa tầng bậc khai các đào châu nam chẳng là ôn và quạt thật phớ nữa chà hay bà sân về ôn phớ bà sân về dương đi chúng ta thấy dương đặt tầng bậc đặt thông thì sẽ xem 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 tiệt khu chà chẳng miễn là ôn vậy tạm bỏ bát của ai miễn sẽ đây bay tệ sao nó rỉ rỉ bát đặc xa sai video bạn subscribe tới chia đầm nắng đăng lư hay nâng bạn khơi nè tu sửa này giật phiệp tầng ọc nè nâng miên ca nè ta xô chẳng chuối tới đó mùi srei bạn hai bóng phá ôn tầng ọc nè bạn khơi nè sai video rốt video tầng ọc bạn của tạ của vật hay nâng dụ xkk share channel còn xôm chuối chạy đầm lê phong bạn bộ ấy sai video nè miền ở dụ khay hay nắng phổ miền là cà sọc sài tại bàn tù lùm tù liê thế bạn nếu mình men bằng ôn dương mình chọn chuối thế cứ quạt chọn chuối đòi xa sai video tại ở đây phổ bàn sọc sài tại bàn tù lùm tù liê phù hạ sài hại đôi chân này hơi còn xôm bằng ôn tại ở đây mê ta chuối chạy làm lệ được sai video này bàn to kia phong bạc hai môi tiết bà sân chỉ bằng ôn chọn chuối tại đó phụ quạt group video để bóng ôn miền ca chô chất ảnh hạt sâu tạo phụ quát cơ sôm tùm nẹ tùm nông khi nhóm bát share clip Michael Mock dưới Facebook bọc nhóm nâng lệch tên là 4980-636-3734 hay cơ bóng ôn ai tùm nẹ tùm nông từ phụ tạng hoàng đá bát cứ nít cứ chia Facebook bọc quát cứ phai anh sống phiếp hay nâng lệch tên là 4980-636-3734 nâng Facebook bọc word bạc bóng ôn ai tiện tôn tầm mẹ tầm nông từ quạt đọc tốt của bán bóng bóng ôn ạch mà chú bái có xôm kho lệch nhóm mốc nhóm nơi giả đoạn âm rịch sạp 2 hay 980-636-3734 bạc hay có xôm thay anh ẩm nó con nhà khai lấy nông ca cho chưa tự đặt chú gom trơ nè tờ xô tự đọc vụ quạt nít bạc hay có xôm bóng ôn tầng ọc ní anh chú anh tu sản á nè xài video nít còn là trong bữa chè phải bôn sấy ba ở khách không phải ba làm bay ba phải chậm nấu của chui chậm đai vậy đó ba hay ca rạp chia riêng cùng đại chụp chơi chiến thắng này này mà bọn riêng phải pleem ban pleem tê khổ ba đại còn ở tin lúc của còn miền chợ trong chui tại nẹt sau na đại miền tập chợ chia riêng to su tua chi mà ban sầm lại của con nơi là trong chui tiệt ba bàn tay nó pe là dương quật chui tới ớt cha ta ớt thôi ấy đừng ngon kiệt hà nắng ấy chăm ta ớt hạt cá sông tiết ớt hạt cá trong bàn tiết hay còn đây mình bát có đôi chia là vuốt hay nâng sụp hiệp ba này dây bù tạ hay nâng bù vuốt bát ba này dây bù dương chọn đằng cho bát loa ta quạt nơi thì nút ta có chul rồi môi của quạt ụp xa rồi môi của quạt cá nào sống ní ta bật bật cót rồi môi dạng ná rồi môi của quạt bàn thạ vị ca tới chai ở tới chul từ phần tái vụ dương bọt bị sao nên dương bàn cho lòng cắt dạng tràn bạc quạt bàn nào sống hai quạt bụng bàn thừa tì hay phía tràn đòi xa hạt màu bì quạt cỏ quạt mình đập nó ở cả bật đại phụ dương và đào ao hay nông ốc cá nó chung vinh khuôn nó bỏ quạt bà đôi chỉ khi nhom ban này giấy ban mà mất mà có lịch bằng đó để từ rương nó cứ sập hiệp hiệp cho ra mà mò bị nọt cũng nứt phụ quạt tiếng ốc này cứ bùm ai bùn tu nè na ban tế ba phụ dương prang prang chuối từ đó phụ quạt là dạng ốc vì sự mặt tập hiệp prom tiếng ốc cá chung vinh khuôn dạng cho ra dương trời tại chợ ốc cá hiệp cho ra ổ sạp chia giếm cứ nòm ai kì mơ khơi cứ dương trao miên lẹ cả nạ
bây giờ bà tìm mối cứ dương miền phiếp mọc trắng tìm bí dương trâu nị dây hái dương trâu cổ rụp xâm đầy rồi bỏ dương cứ dương trâu thơ bà hay nâng tìm bấy dương trâu tại miền ca ọt thôn to xú nơi khốn ca đầy bàn từ tùa nơi ọc ca xoay xoay hay mình chụp chơi phliêm phliêm thế bà thay đôi khi nhập bà chanh mộc dù mùi nâng ra vốt sắp phiếp tạ nâng phù vốt ní bằng ôn từ tại khơi tranh thế cứ dương bàn từ phía xa dương bàn phật hạnh dương bàn vừa ca bị sao dạng tràn ở chiêng bảy năm này nó bà từ dương ai vừa là kịch ca này bàn miền này thà kịch ca thằng uống cứ bà dương chạp đam được nọt cầm nết nà muối dương tăng chặt vớ hái bùm men bàn chụp chơi phliêm phliêm thế bà trời prà dạ pil dạng tràn bà hay chẳng tới từ bộ dương thơ hai thơ tiết sẵn kê thái sẵn kê tiết cổ kê ca thằng ọc rù bụ chua bụ chong chui tự đó bụ quát và bụ quát mình chui đọc luôn ái dương còn tại bàn chùm nuôi bàn tay bàn tui nông ca rùa rùm đó nơ ca lùm bạ mùi kìa bàn nọc đòi xa quát mình tự tui dọc ká quát mình cổ rụp đọc luôn ái mình miên phiếp mọc trăng nâng quát miên ca bà mát chùm bụ chắc đây ở thôn nâng chì diếm nâng chùm nuôi rồi bó sọp rọt chôn bà thờ ca ấy chẳng ai phôn mơ khưng chẳng ổn nụ tớ ta dương ai cho rốt bàn nó chẳng ấy nè bà xin dạy dương ai phương bán cứ lo mình tên chà khu xóm tê tọ tờ bền lụa phliêm nhưng đạch phliêm tê bà thường không ra nằm chụp chơi phôn bà chà bà hờ bọn thom hay bọn đẹp xe mây á bọn thi bọn thi bà bà đọ thạp bà ca chùm luôn hà sật lá xe mây nâng một thay mơn đâm bay ơi cót phơ chị đam tôn đùm bông mà bà sân chìm cót nâng gào tha cót nâng rô cót nâng phơ ở quay tam cót trong hay phê đại nhóm ở chỗ mà khớn nhóm nâng gào tha nâng ai nâng đây kia cái đó ông cung minh dây ta đã cót minh sử thiê đã trong phơ bôn phơ tiên lúc nâng ai cho ôi cót là thay em tiết anh ấy thật bạc này cứ cổng rô bò Richmond. Richmond. Và đã có rút nơi xa rốt Amrit, nơi ở Virginia. Đã có cụ phát thom ở tam bọn thí, hào bọn thom. Và chẳng hai phụ ôn xôn từ tui dốt chùm luôn 20 đô la. Và chẳng hai phụ ôn hay ôm miên biệt với chung phô ta đó mà cha chùm nuôi bọn. Nhôm ô con cha chùm nuôi, quật chùm nuôi kia bọn. Crom Richmond. Crom Richmond, nhôm ô con miệng hiểm này đó là chung phô bông. Sốc phiệp ô, xin chùm ngư. Cỡ đại bất biên thằng phần lán sau mọi bộ nâng mình có đầy sốc nâng khổ xa nhưng mình là với đại tập sân nông tên mềm hiếp lại đọc ô con chun phô bông vì chùm ngài tê mềm nóng khom phóng phái anh to su tổng mục tiệt bà chẳng nhóm bà bụt tạc xôm làm nó ô con tạ đo mà chạc chùm nuôi bà cổ mỹ xe mân đưa chị bọn thi bà bọn thom bà đã có rút nơi xa rõ ràng rích bà nơi vị trí nhiê nhông xô mà tư cửa xo phó bon bon đại bàn ốp thom prạm mà đo lời ôn xây bà xô mọi bon rộng xì từ tu tiên miên ban thì chạy thì chung đôi chạc ốc bông chạy tư tì chạy tì ngay chụp tay mà nữ lo chụp tay liếp chụp tay chạy chụp tay xa đây xúc đây xúc vẹn cổ cổng cổng cổ xa bỏ về chìa ngay phi chừng ngư cách xa hào bà hay chìa vào xây nó cứ xa cổng hiệp lo dụ dân dư bà bà nhông bàn cửa xôm cổ rộp ốc côn tạo cổng Richmond bà đại gọi bàn ốp thom đầm bây chùi bà ôn xây còn miên đàm tuân cơ nông ca rộng tập tuổi tiên đi và nhóm xôm của bà con bà nhóm năng bà hai đứa chồng cái này bà nhóm của xôm mà chun po từ căn ông phụ minh phụ mai bằng phong từng ở đó bà đại công phong ở tu sơn này phong đây bà xôm chun po mình sắp có phép là ở trong ở kia bà chỉ tí bên chóp này nhóm bà tụt tạc ở xôm thay nó ở con từ đó phụ mai bằng phong ông phụ minh từng ở đại tài tài tam đan tu sơn này nông chuyện này dân trong từng ở kia xôm vật sắt po chay sợi sú sợi tụt phèn cột cột cung cung xa bà bảo vệ chỉ ngay từ chừng lúc xem xem miền sọc phía ở cùng cùng xa và chỉ trong cõi những nhà bạc của ta năng phục vụ bảo sân cho miền biển bạch cài bạc ca na đại mình xóm đông xóm ông phùng minh dây ta thằng ông xóm khăn tây nhà chia say đó phụ nhung phong bạc nhà bạc của ta bạc nhà bạc phục vụ xóm ở côn đông xóm gồm lìa chẳng ở ôn bài chất đấy bài chất là quận năng đó là ca áo khi nhung phong phải to xui luôn chẳng bong xong một tham ôn tới chứ bong từng cơm tham ôn mình đó hay mình chụp chơi khi là cách đặt ôn ở côn bồ chọn màn nè, bà, ta bon nâng trăm mờ con, ta chụp chay ọt giống nè, bà, bỏ sân chịu bon chụp chay, có bon tư, bon mình chụp chay có bon tư đây, miền này thà, về để bon ở phước miền này thà, bon tư lại, về để bon chụp chay bon nâng màu tiền, vừa lấy,
vô lại cùng chẳng sống sbai nhé ba ba ông miệt đi sân này ba miệt đi sống tơ sống cho bài tam phlai hay hay khăn bong ấy ta bong miên piệp bịch na đai mà sống bạn bần tua pi bong bọn tam đan tu sân na nơi khsai video này hay cho bong bọn tằng ọc nơi kịt yang na đai ampi khmeing srai đai miên chmuh tha Polly Sokhai miên ayu 26 chnam hay miên con srai srai 3 nea con mùi 5 chnam 8 chnam nưng 10 chnam bạn đai quat sanya tha kịt khom prang praeng đam bai lụa đồ nơ robos phseng phseng bạn chương sơ khâm chăng đai cứ khsai chak khô jeung tằng ọc khnia ban sam lăng tâu quat hay nưng cham mơ nơ sakamapheap robos quat pru ấy bộ dương sống khâm tha không chìm nuôi chun từ đó quạt chui từ đó quạt nâng không kêu lục mạ nên sống khâm tha quạt nâng thưa quạt nâng miền ca ổ xa chỉ riêng giờ chết tục đạn nâng ao đầm lại đó khuôn ấy hay nâng ao đầm lại đó bộ dương đại cật không bằng phai bẻ bị mọt bằng rọt bị có chui từ đó bộ quạt bà mất tệ dục bao được bao nhiêu bạc mai còn mất còn miền tài, phần màn phần đấy bao ổn thay thay mấy bởi chẳng chui còn tró xong chui cho chặt cài mẹ môi phong bạc complete cho nhân sinh nhà cần đắng đã bay từ tụt bạc nơi xài video thay thay để phụ dưỡng khi nhầm tặng ọc nia upload cho từ nóng YouTube channel bạc ai dầm này phụ tạ hay nâng phụ vớt tặng ọc nia prom tặng nhóm cứ dưỡng thua cái ca này rôm nia bao ổn ai bật sai tiệt tôn từ quật có bán một nhóm bạc càng này có bán đai mình chỉ bánh hà thế bố tớ cần lại anh ta mùi thế bạc ai có xôm ốc con chả bạc đồng ca chui con trớ xôm chùm riêng lia bảo màn bẩn này hay bóng ổn sốc cho bài thằng ốc nếu nó vừa trọc chụp bóng ổn xa chìa thầm mây tiết nạc sai vì lộ thầm mây chìa bẩn tỏ áp xôm rộng chạm tù xa nà bạc chẳng nhóm bạc mày có mốc rồi có mốc xôm ổn rùa nợ nông xã rôn Amrích, tì krong Charlotte, ở rôn North Carolina, có xôm cố rụp ly ạ bà.